yir tacciwin. Timɛemrin-nneɣ, init-iyi-d kan acḥal n ṭṭelba Leqbayel i nesɛa i temɛemrin. Ṣaḥit. Twalaḍ amek ila yiwen circuit d aɛjeb, am tin ad d-iniɣ akken la médecine, kif kif, ha? Alors, win taddart yebna lǧameɛ, ad teḍleb. Ccuruṭ n limam, ilaq ad yili yeḥfeḍ Leqran, ilaq ad yili d aqbayli, u ad yili yezweǧ. Mbeɛd aql-aɣ nḥeṣṣel. Ṣafi nekkni, ur ttceggiɛ arraw-nneɣ. U daɣ imḍebbren daɣ sɛan lmes'uliya. Tuɣal lxedma-agi, ḥfeḍ Leqran u kada, ccɣel n temɛemmert, Allah ya Rebbi Allah. Am akken. Mu teḥriceḍ ara kan ceggeɛ arzaw. Même lluɣa-nneɣ d imawlan, ah? Mu teḥriceḍ ara, txesreḍ sixième, ad d-tafeḍ iman-ik i temɛemmert. Ccɣel d lɛuquba. Mbeɛd tekcem di lmux. Kini lfan ixeddem l'informatique, les ordinateurs, nekkini tceggɛeḍ ar temɛemmert. Allah, yuɣal uqelmun s iḍarren. Tagi akk fuṛḍ lkif. I zik nesɛa lmuckil-agi. Asmi tella tcerɛit n ṣṣeḥ. Yeɛni aqsed mačči tura ulac-itt, ḥaca. Walakin zik sɛan akk tismin-agi, neɣ ala? Bnan timɛemrin s ulac, ur sɛin ikamyunen, ur sɛin trakturen, ur sɛin les moyens, ur sɛin abrid, lgudur, ur sɛin walu. Yakk timɛemrin ɛemrent, akka neɣ mačči akka? Rnu-yasen, ḥefḍen akk awal n Rebbi. Rnu-yasen, ttxelliṣen lecyax, tudrin. Rnu-yasen, kul yiwen ixdem ferḍ kifaya-s weḥd-s. Wa yefka-d zzit, wa yefka-d nneɛma, wa yefka-d lbaṭaṭa, wa yefka-d lebṣel. Win iruḥen s asif iruḥ ad d-yenǧer aɣanim, t-id-yenǧer d leqlam. Ad t-yawi ɣer temɛemmert, wa d-yefk taḍuṭ, wa d-yefk kul wacu i d-yefka. Furuḍ lkifaya ttwaxedment, tleḥḥu weḥd-s. Tamɛemmert ur teḥwaǧ ula d yiwen. Lmujtamaɛ irfed-itt. Qqaren sɛan cciɛar, yeqqar kunwi refdet Leqran, nekkni ad nerfed win irefden Leqran. Lmefhum? Win irefden Leqran, isem-is ḥami Leqran. Lmujtamaɛ ad yerfed win irefden awal n Rebbi. Yettwarfed akk, Allah ibarek, a lxir a rrbeḥ. Ur nesɛi ara lazma. Mi tura aql-aɣ fi azma ḥaqiqiya.